main semua subjek termo SEM ni tak ada final saya ulang Tak nampak semula subjek termo SEM ni tak ada final Sir tak nampak. Okay. Nampak, Saya tak sir. kongsi Sir tak present sir. Okay. Alright. Okay, nampak ke? Tak ada sir. Assalamualaikum semua. Dengar Dengar. Clear ke? Clear. Okay, alright. Kali ni saya join guna handphone saya sebab apa internet UMP slow Jadi bagi saya masa sikit untuk saya masuk semula saya punya sistem Okay sir.
Okey saya mula semula Assalamualaikum dan selamat pagi. So berkenaan dengan penjelasan saya tadi uh, minggu lepas fakulti ada beberapa mesyuarat lah untuk perubahan beberapa subjek. Jadi perubahan itu termasuklah subjek saya. Jadi saya akan terangkan sekali lagi perubahan yang berlaku sebab apa sebelum ni apa yang saya bagi tahu dalam kelas subjek termo ni kita ada final tapi disebabkan saya ada perubahan di dalam majlis fakulti baru-baru ni, jadi ada perubahan dari segi assessment okey. Jadi okey. Okey, bagi course outcome dan learning outcome tu tak ada sebarang perubahan. Tapi kalau kita lihat dari segi assessment plan ni, okey, kita akan ada assignment, quiz, test, kemudian quiz, test, assignment ni yang kedua, okey. Dan kita ada juga assignment 3, quiz 3, test 3. Dan last kali assignment 4, quiz 4 dan test 4. Jadi maksudnya untuk subjek termo ni kita tak akan ada final examination Kita akan lebih kepada assessment dalam kelas sahaja. Okey. Jadi itulah benda yang saya nak kongsikan dengan pelajar-pelajar. Okey. Yang lain dari sudut course outcome dan learning outcome tak ada perubahan. Okey. Jadi selain daripada tu segala bentuk submission akan saya gunakan platform Kalam Jadi maksudnya quiz pun di Kalam, assignment pun di Kalam, test pun akan dibuat di dalam Kalam Okey, jadi perkara ni akan sentiasa akan berterusan lah selagi pandemik ni tak habis Okey. Jadi once pandemik ni dah habis, saya rasa student dah tak perlulah nak jawab test banyak-banyak, quiz banyak-banyak, assignment banyak-banyak Okey, jadi sebelum saya mulakan kelas saya ni, ada apa-apa soalan ke? Sir, Ya. jadi saya nampak projek kita ada projek ke sir? Ada projek tapi projek tu sebenarnya lebih kepada bentuk assignment lah. Okey. Okey. Assignment kemudian mungkin memerlukan pelajar untuk present lah tapi saya takkan terlalu strict lah lebih kepada pendedahan Okey. Jadi saya akan teruskan dengan lecture saya Okey. So saya percaya ramai antara pelajar-pelajar yang register subjek termo ni tahu yang sebelum ni saya ajar subjek statik dan elektrik dan elektronik dan sebenarnya major saya sendiri pun lebih kepada elektrik dan elektronik lah. Jadi selalunya memang saya akan memberi lecture bagi subjek elektrik dan elektronik Untuk makluman ini adalah semester pertama saya memberikan lecture dalam untuk subjek termo ni. Jadi saya rasa sedikit sebanyak mungkin ada sedikit sebanyak tu mungkin kita kadang-kadang tu saya perlu
betulkan baliklah saya punya knowledge tu sebab saya dah lama tinggal sebenarnya Termo ni Okay. So kita akan mulakan chapter pertama ni dengan introduction of thermodynamics Okay. So untuk first lecture ni lebih kepada pengenalan dan pelajar lebih banyak perlu mendengar lah Okay, so untuk chapter 1 ni kita akan cover thermodynamic and energy and then specific heat and latent heat. Kemudian dimension and unit, and then pelajar perlu tahu closed dan open system, and then properties, state and equilibrium, pressure and temperature, work, heat and energy, kemudian kinetic, potential and internal energy So ini mungkin ada yang saya tak akan cover deep sebab kita akan cover benda ni lebih dalam lah pada topik-topik yang seterusnya. Okay. So sebenarnya thermodynamic ni adalah science of energy So dia adalah satu bentuk perubahan tenaga. Contohnya, contoh yang paling mudah yang saya suka bagi adalah enjin pembakaran dalam ataupun internal combustion engine enjin pembakaran dalam dia menggunakan petrol ataupun diesel sebagai pembakaran, dan hasil pembakaran tersebut adalah dari sudut pertukaran tenaga daripada tenaga haba kepada tenaga kerja Okay, tenaga kerja tu seperti yang saya dalam ni lah, ada work, ada kinetic, ada potential dan internal energy Okay. Tapi tenaga tu bermula daripada tenaga haba tenaga haba hasil pembakaran minyak dan angin lah Okay, dan menghasilkan tenaga yang lain lah ataupun generally kita panggil tenaga mechanical mechanical energy Okay. Thermodynamic ni sebenarnya okay, therma tu pun dah maksud dia heat heat atau haba Kemudian dynamics tu maksudnya power ataupun hasil pergerakan yang berlaku kepada devices tersebut lah ataupun sistem tersebut sistem tersebut sama ada dia close atau open system. Okay, kalau internal combustion engine ni kita panggil the control volume system Okay. And then energy is viewed as an ability to cause changes So macam saya bagi contoh enjin pembakaran dalam tu maksudnya tenaga itu walaupun tenaga yang berlaku pada mulanya adalah tenaga haba, tetapi tenaga haba itu berubah kepada bentuk-bentuk tenaga yang lain lah ataupun senang kita kumpulkan dia sebagai tenaga mekanikal lah kalau untuk enjin pembakaran dalam tu Jadi tenaga mekanikal tu dia berkaitlah dengan friction, dengan lubrication, dengan power Okay. Semua tu dalam bentuk ataupun bersamaan dengan tenaga mekanikal tu lah Okay. Kemudian conservation of energy principle Okay, fundamental equal to fundamental law of nature Okay. During an interaction, energy can change form from one form to another, but the total amount of energy remain constant Okay, jadi kalau kita lihat pada contoh ni katakanlah batu ni pada ketinggian sekian-sekian ni dia mempunyai potential energy sebanyak 10 unit Okay. Tetapi setelah
batu ni jatuh ke dasar, okey, tenaga itu sebenarnya berubah daripada tenaga potensial kepada tenaga kinetik. Tetapi tenaga kinetik tu bukannya sepenuhnya, dia masih ada potential energy sebanyak 7 unit dan 3 unit. Okey. Jadi total kinetic energy, plus with potential energy, equal to potential energy at the beginning. Energy dekat atas sekali ni. Jadi ini adalah konsep yang pelajar-pelajar kena pegang daripada awal sampailah ke hujung semester untuk subjek ni. Macam mana tenaga yang masuk mesti sama dengan tenaga yang keluar. Dia setiap yang berlaku tu mesti ada sebab. Maksudnya sebab-sebab dia adalah contoh 10 tenaga yang asal adalah 10 dan apabila dia bertukar, dia akan bertukar kepada kinetic energy dan potential energy. Jadi sebab dia bertukar adalah dia jatuh daripada posisi asal dia. Tapi hasil tambah tenaga kedua-dua tenaga ni adalah bersamaan dengan tenaga yang asal. Dia tak akan sewenang-wenangnya lah tiba-tiba jadi lebih daripada tenaga asal dia ni. Dia tak akan berlaku macam tu. Dan ini adalah konsep conservation of energy dalam thermodynamic ni. Samalah juga dengan ahli sumo ni, energi yang masuk adalah 5 unit and then energy storage dia ada 1 dan energy out dia adalah 4. Jadi dia masih lagi bersamaan dengan 5 unit yang energi masuk tu. Jadi itulah saya ulang balik, ini adalah prinsip conservation of energy yang pelajar-pelajar kena pegang. Dan ini adalah energy balance yang boleh kita lukis daripada penerangan saya tadilah. Energi yang masuk minus dengan energi yang keluar, kita akan dapat perubahan energi tu. Then so ini adalah adiabatic. An adiabatic process is one that occurs without transfer of heat or matter between a thermodynamic system and its surrounding. In an adiabatic process, energy is transferred to its surrounding only as work. Jadi untuk adiabatic process, tenaga tu hanya berubah sebagai dalam bentuk kerja. The work shaft done on an adiabatic system is equal to the increase in the energy of the system. Jadi perubahan yang berlaku tu dia akan merupakan perubahan lah kepada keseluruhan sistem. Konsep dia masih sama. In the absence of any work interaction, the energy change of a system is equal to the net transfer. Jadi energi yang masuk adalah bersamaan dengan 15 kilojoule dan energi yang digunakan adalah 12 kilojoule. Dan 3 kilojoule lagi adalah energi yang kita panggil dia dissipated kepada surrounding lah. Ini disebabkan banyak faktor lah. Faktor pertama dia adalah
tak ada sebarang sistem yang perfect lah dalam dunia ni. Tak kira lah apa-apa sistem pun. Saya bagi contoh lagi sekali, enjin pembakaran dalam. Okay, enjin pembakaran dalam, okay, kita gunakan minyak sekian. Katakanlah kita menggunakan minyak sebanyak 5 liter. Okay. Hasil pembakaran 5 liter minyak tersebut, sebenarnya kita tak dapat 100% efficiency of the pembakaran. Ini disebabkan tenaga yang dissipated lah kepada surrounding. Okay, dan biasanya jumlah percentage yang dissipated tu sebenarnya amat besar. Okay. Kita boleh ambil dia hampir 60% dissipated energy ni. So tak ada sistem yang perfect lah. Ini termasuklah sistem refrigeration, peti ais, sistem kompresor, sistem pump, okay, semua tu tak ada yang perfect lah. Sebab itulah kita tengok di sini ada Q out. Okay. Dalam contoh ni Q out dia bersamaan dengan 3 kilojoule. Okay. Okay, and then ni potato. Potato energi yang masuk adalah sama dengan energi yang keluar. Okay, dalam contoh ni dia gunakan potato nak tunjukkan yang potato tu masak lah. Okay. Okay, untuk contoh yang lain kita juga boleh ambil sistem dalam badan manusia. Heart pumping blood to all part of the human body. Okay, various energy conversion occur in trillion of body cell. And then body heat generated is constantly rejected to the environment. Human comfort, the rate of the metabolic equal to the rate of this metabolic heat rejection. Control this heat transfer rate by adjusting our clothing to environmental condition. Okay. So maksudnya dalam badan kita sendiri pun ada berlaku pumping. Pumping yang saya boleh bagi contoh paling senang ni adalah hati. Okay. Hati, heart. Okay. Heart dia pump segala darah lah. Darah kepada bahagian-bahagian organ kita yang lain. Okay. Dan di sini juga akan berlaku perubahan tenaga. Okay. Dan ini menyebabkan badan kita boleh kontrol temperature. Okay. Hasil daripada pertukaran haba tersebutlah. Okay. Dan dalam masa yang sama juga kita boleh tengok solar hot water system. Jadi untuk solar hot water system ni dia menggunakan heat exchanger untuk menyejukkan air yang untuk menyejukkan air yang lalu dalam dalam pipe tersebut lah. Okay, solar collector ni adalah digunakan untuk menggerakkan heat exchanger tu lah. Okay, dia menggunakan tenaga solar. Okay, heat exchanger ni pun adalah satu devices yang kamu akan guna banyaklah sepanjang diploma kamu ni. Bukan setakat thermodynamic saja. Okay, lepas ni ada application of thermodynamic. Application of thermodynamic ni satu semester kamu akan belajar tentang aplikasi thermodynamic sahaja. Okay. Untuk ni sebenarnya kamu belajar teori sahaja. Okay. Kalau Mak Salih tu dia cakap a tip of iceberg lah untuk subjek thermodynamic ni. Sebenarnya subjek ni
kalau kita nak cerita pasal heat exchanger tu sebenarnya dah bersamaan dengan satu buku dah. Okey. Maksudnya nak cerita yang apa topik heat exchanger tu pun dah luas lah sebenarnya Okey. Then selain pada tu tadi saya ada sebut refrigerator refrigerator dia menggunakan sistem thermodinamik untuk menyejukkan udara daripada luar kemudian masuk ke dalam untuk mengalihkan macam mana nak menghasilkan udara sejuk dalam peti ais itu semua adalah konsep thermodinamik lah. Kemudian humidifier, TV, kemudian shower, shower heater ni semuanya thermodinamik semuanya melibatkan perubahan tenaga daripada kalau water heater ni tenaga elektrik kepada tenaga haba lah okey. Jadi hati-hati kalau kamu guna shower dengan water heater ni. Kenapa kena hati-hati? Okey, sebab dia kalau kerap sangat guna bil air atau bil elektrik itu boleh melambung tinggi sebab untuk kita menukarkan tenaga daripada tenaga air kepada tenaga haba tu dia memerlukan banyaklah energi okey. Jadi higher energy means higher electrical consumption lah tu memang basic lah dalam dunia reality ni maksudnya higher energy consumption equal to higher electric bill okey. So ingatlah kalau aircon ni lagilah aircon ni dia bergantung kepada berapa horsepower katakanlah kamu duduk dalam bilik yang kecil horsepower dia mungkin rendah sikit mungkin dia guna 1 horsepower je tapi kalau kamu duduk dalam dewan kamu guna 1 horsepower baik tak payah guna aircon tu tutup je tu sebab apa sebab dia punya horsepower tu tak sama dengan kegunaan satu ruang tu okey. Jadi aircon tu dia kalau dia nak sejuk dia bergantung kepada suhu persekitaran untuk dia menurunkan 1 degree Celsius suhu persekitaran tu pun dia memerlukan begitu banyak tenaga kerja horsepower tu okey. Jadi untuk dia turunkan 1 degree tu pun sebenarnya perubahan tenaga elektrik kepada tenaga-tenaga lain tu menyebabkan biasanya lebih senang kita cakap tenaga elektrik akan electrical consumption tu akan lebih tinggi lah okey. Jadi kalau kamu duduk dalam dewan pastikan katakanlah kamu designer okey, kamu janganlah design aircon untuk dewan tu 1 horsepower. Mestilah kita guna 2.5 horsepower dan ke atas lah sekurang-kurangnya okey. Okey, kemudian design or analysis of automotive engine. Okey, yang ni awal-awal lagi saya dah bagi contoh internal combustion engine Jadi saya fikir saya tak sentuh terlalu banyak lah dalam internal combustion engine. Kemudian roket, roket ni dia menggunakan tenaga pembakaran yang sangat besar lah dia sebab roket ni berat okey. Dan of course lah kalau saya nak cerita pasal roket ni pun memang tak habis cerita lah Jadi selain pada tu kita ada turbine, kita ada jet engine dan berbagai-bagai lagi lah yang berkait dengan thermodinamik ni. Okay, so basically dah habis satu part of thermodinamik tu Okay, jadi ni saya masuk kepada satu lagi bahagian. Okay, thermodynamic and energy approach
Okay, thermodynamic, science that deal with energy transformation and the relationship between the properties of system. Okay, property, any observable characteristic of a system, close. Okay, any identifiable collection of matter. Okay, to a process in thermodynamic study, which is a macroscopic approach, observation and measurement of properties on a large scale basis. And then measurement are made on the large scale, thus relative to the macroscopic behavior of the substance, matter or material. Okay, classical thermodynamic. Then a microscopic approach, observation to postulate behavior at the particle or molecular scale, uses mathematical calculation on the molecular scale to determine the properties of the statistical averaging of the behavior of individual particle. Okay, ini kita banyak deal dengan benda-benda partikel lah. And then microscopic ni kita melihat kepada sistem yang lebih besar lah. Okay, sebenarnya banyaknya kita sentuh kepada mikroskopik lah. Okay, sebab kita akan lebih menggunakan banyak device untuk contoh. Ini nanti kita akan bincang dengan lebih lanjut lah. Sebenarnya thermodynamic ni dia start bestnya bila dah masuk macam chapter 3 ataupun chapter 4 tu bila kita dah betul-betul gunakan contoh heat exchanger, kemudian pressure vessel, okay, itulah, okay. Kebanyakannya untuk chapter pertama ni kita lebih kepada pengenalan kepada SI unit dalam thermodynamic, okay. Okay, and then specific heat, okay, energy needed to raise of a unit mass of a substance by 1 degree Celsius. Okay, jadi pada awal presentation saya tadi, okay, saya ada sebut tentang perubahan tenaga daripada 1 degree Celsius. Okay, sebenarnya itu adalah berkait dengan specific heat yang saya yang baru sekejap tadi saya terangkan lah. Okay. Saya ingin tekankan kepada pelajar-pelajar untuk berlaku satu perubahan 1 degree Celsius tu pun sebenarnya dia mengambil tenaga yang banyak sebenarnya. Okay. Jadi dan perubahan tu adalah signifikan. Walaupun perubahan dia sebanyak 1 degree Celsius tu pun kita dapat tahu sama ada orang tu berpotensi mempunyai COVID-19 ataupun tak dengan cara perubahan suhu badan. Okay? Dan sebab itulah suhu ni dia adalah orang kata benda pertama yang kita check. Okay, dalam kita menghadapi pandemik ni sebenarnya suhu tu yang walaupun perubahan sikit je daripada perubahan suhu badan manusia tu, okay, biasanya kita suhu badan manusia dalam berapa? Saya nak tanya seorang, okay, sama ada kamu semua ni alert ataupun tak apa yang kenapa orang check suhu ni okay, saya nak tanya Adib Haikal Okay, Adib, saya nak tanya, berapa suhu badan manusia normal? Dalam lingkungan 36 darjah Celsius hingga 37 yang biasa. Bagus. Maksudnya Adib alert lah dengan kenapa orang check suhu tu Okay, sebab kadang-kadang kalau kita pergi ke kedai kita tengok ada orang tulis 40, ada yang tulis 35 Okay, sebenarnya orang yang tulis tu kalau betul lah suhu badan dia macam tu, sebenarnya dia orang yang tak sihat dan mungkin dia demam lah Okay. Okay, berbalik kepada penjelasan
specific heat ni, okey, katakanlah dia bersuhu 35 ataupun 38, 39 perubahan suhu dia tu sebenarnya menunjukkan yang dia tu sebenarnya demam. Jadi kena alert lah okey. Kena alert dan make sure kalau orang nak check suhu badan kita tu, kita jangan marah. Kita jangan marah dan itu adalah SOP lah yang kita kena ikut untuk semasa kita dalam pandemik ni lah. Okay. Okay, dan kemudian specific heat ni adalah energy needed to raise of a unit mass of a substance by 1 degree Celsius. Okay, jadi setiap substance tu sebenarnya dia ada dia punya dia punya nilai dia sendiri okey. Nilai dia tu kita measure berdasarkan specific heat. Okey. Specific heat untuk liquid lain. Specific heat untuk gas lain. Okey, tu baru kita cerita pasal gas dengan liquid. Kita belum lagi pergi detail. Contoh liquid tu apa dia? Okey, liquid untuk minyak, specific heat dia lain. Liquid untuk minyak pun ada berpuluh-puluh jenis minyak. Okey, sebab ada minyak petrol, ada minyak tanah, ada minyak diesel. Okey, ada gas. Gas pula ada compressed natural gas, ada liquid natural gas. Okey, dan ini semua ada specific heat dia yang masing-masing dan untuk kita menaikkan atau menurunkan suhu substance tersebut, kita memerlukan pengiraan berdasarkan specific heat, at constant volume, constant volume tu ingatlah kita guna CV, then specific heat at constant pressure, CP, ini dua ni jangan risau. Sebenarnya kita boleh check dalam buku thermodynamic lah untuk dapatkan nilai specific heat dan specific pressure tu. Sekejap saya kemudian latent heat, energy absorbed by or released from a substance during a phase change from a gas to a liquid or a solid or vice versa. So basically latent heat ni adalah tenaga yang kita absorb lah. And then ini adalah phase changes. Ni phase changes ni sebenarnya simple phase changes yang mudah untuk kita bayangkan, tapi sebenarnya kalau dalam thermodynamic, saya bagi pendedahan lebih awal sikit, kita akan guna tak silap saya Bollinger diagram. Bollinger diagram ni dia menunjukkan perubahan phase tu lah, fasa daripada solid kepada liquid kepada gas. Yang ni dia lebih kepada lebih kurang macam kita belajar SPM dululah untuk mudah kita faham. Kemudian characteristic of a physical quantity, primary dimension, fundamental of dimension which is not come from any derivation. Contoh mass M, length L, temperature T. Secondary dimension, contoh velocity, energy, volume. Kemudian unit the arbitrary magnitude that assign to the dimension. So unit ni akan diberikan kepada dimension tu lah. Dan unit sangat penting dalam thermodynamic, dan saya fikir dalam mana-mana subjek engineering pun unit ni sangat penting. Biasanya kalau dalam termo ni
daripada awal sampai ke akhir lah kita akan guna energi okey, energi kita akan guna kilojoule okey, kilojoule. Okey, kenapa kita guna kilojoule instead of joule? Okey, sebab kalau kita guna joule nanti dia punya value tu banyak sangat lah maksudnya kita kena tulis sampai patutnya kita tulis 1 kilojoule je, tapi mungkin boleh tulis sampai 1000 joule, okey. And then kalau nilai dia 1000, kalau nilai dia 1.33456 jadi dia akan jadi lebih complicated lah okey. Okey, kemudian kita memang banyak gunakan kilojoule dan kilogram. Okay, make sure kalau calculation pun saya tak guna sentimeter, saya guna semua kita akan convert kepada meter Okay, ini seperti yang sebenarnya saya dah satu lagi unit yang penting adalah pressure Okay, pressure kita biasanya akan gunakan kilopascal kilopascal bukan pascal okey, sebab macam mana yang saya bagi tahu tadilah, kalau kita guna pascal ni, contoh kita nak convert daripada ATM pergi kepada pascal, memang panjanglah jadi 100,001 bla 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 325 pascal kan. Tapi kalau kita tulis kilopascal dia akan jadi 101 point, dia akan lebih pendek lah. Okay. Okay, please note also lah kalau Newton ni equal to kilogram meter per square kuasa 2. Kemudian kalau joule dia Newton meter ataupun kilogram meter square over S square, and then work joule per second which is equal to kilogram meter kuasa 2 over S kuasa 3. And then Pascal equal to Newton per meter kuasa 2 equal to kilogram per meter square kuasa 2 Okay, ini adalah thermodynamic system. Okay. Quantity of matter or a region in space upon which attention is concentrated in the analysis of a problem. Okay. Everything external to the system is called the surrounding or the environment. The system is separated from the surrounding by the system boundary. Okay. System boundary ni sangat penting. Okay, system boundary ni sangat penting sebab bila kita cerita pasal haba ni, okay, bila dia berubah daripada tenaga haba kepada tenaga mekanikal, okay, ada boundary di antara tenaga haba tu kepada tenaga mekanikal tersebut Jadi disebabkan itulah saya highlight sistem boundary ni sistem boundary supaya kita tahu okey semasa dia dalam keadaan ni sistem boundary dia adalah tenaga haba okey, dan selepas dia keluar daripada boundary tu sebenarnya kita dah tak boleh analisis dia dari sudut tenaga haba kita dah kena analisis dia dari sudut tenaga elektrik dan bila dia contohlah kalau dia berubah kepada tenaga elektrik lah okey, kalau dia contoh dia berubah, even kalau dia berubah fasa pun dah satu bentuk sistem boundary yang berbeza contoh apabila dia dah dipanaskan sangat dan terkondensasi, air tu dah tak jadi air, dia dah jadi wap air. Jadi wap air ni spesifik heat dia pun dah lain dah. Okay. So sistem boundary ni adalah penting lah Dia penting sebab kalau kamu kalau kita satu hari nanti kamu lah akan menjadi engineer yang berjaya okay. Kamu kena buat report, okay, report kamu tu bukan semata-mata calculation sahaja, tapi kamu kena letak juga term-term ni yang penting ni okay. Jadi term-term yang penting ni contoh
bila kita cakap dengan kita punya colleague kita mestilah guna term-term engineering itulah system boundary, okay, supaya orang boleh faham okay. Okay, and then ini closed system equal to control mass. Okay, system of a fixed mass, no mass transfer across the system boundary. Okay, ini maksudnya tenaga itu tak terkeluar lah energy transfer in the form of heat and work in or out of the system may happen and the volume does not have to be fixed. Okay, so contoh yang paling senang adalah semasa pembakaran dalam enjin okay, pembakaran dalam enjin, okay, volume does not fix maksudnya apabila pergerakan piston, okay, daripada okay, kalau kita tengok contoh moving boundary ni okay, piston dia akan bergerak ke atas okay, apabila piston bergerak ke atas boundary itu akan lebih besar okay. So a certain quantity of the fluid in a cylinder bounded by a piston. Okay, a closed system with a moving boundary okay. So boundary ni dia bergerak lah okay. And then open system equal to control volume. Matter and energy can across the boundary of a control volume system. Most of the engineering devices are generally an open system. Example, air compressor in which air enter at low pressure and leave at high pressure, and there are energy transfer across the boundary okay. So air compressor ni, so bila dia masuk dia adalah dalam keadaan low pressure, dan apabila dia keluar dia adalah dalam high pressure So there are energy transfer across the boundary untuk dia meningkatkan pressure tersebut, ada berlaku perubahan tenaga so barulah tenaga high pressure tu akan berlaku okay. Usually enclose a device that involve mass flow okay. Mass flow ni pun satu unit yang sangat penting lah okay. Sebab flow rate ni sangatlah memainkan peranan dalam kompresor okay, dalam turbine dan nozzle especially yang paling senang sekali kompresor lah okay. Apabila nozzle tu sempit okay, laju air flow rate tu akan lebih laju sebab apa, dia kena kompres dalam sudut yang sangat kecil okay. So that's why lah flow rate ni sangat penting okay. Okay, in fact dalam second class of the thermodynamic, system is an open system or a control volume okay. In an open system, both matter and energy can across the boundary of the system okay. Then closed, okay, ni adalah perbezaan antara closed system dan open system okay. Known as control mass system, and then open system is known as a control volume system okay. Then for closed system, mass in the system is fixed and cannot enter or exit, and then energy can enter or exit, and then volume is not fixed Contoh paling senang sekali adalah saya suka bagi engine sebab apa, engine ni kita senang nampak kita boleh nampak dari sudut pergerakan piston piston tu apabila dia kompres volume dia sama dengan kosong okay. Tapi apabila dia expand volume dia akan meningkat naik jadi itu adalah contoh yang paling senang lah untuk closed system okay. There are two types of boundary in closed system, moving boundary and fixed boundary and then boundary for control volume are called control surface. Then control volume can be fixed, moving, real or imaginary boundary okay. Ini untuk open system okay. Open and closed system
real boundary and imaginary boundary Okay. Imaginary boundary ini adalah lakaran a control volume with real and imaginary boundary Okay. Ini adalah contoh untuk nozzle. Okay. Nozzle ni dia compress. Okay. So maksudnya air yang keluar ni mestilah kalau air dia mestilah m dot air. Okay. M dot air. Then ni m dot air juga okay. M dot air inlet. Okay. Inlet. Okay. Ni m dot air outlet Okay. So ni just saya selit-selit lah untuk supaya kamu akan lebih familiar lah untuk kelas akan datang ni, sebab saya jangkakan kelas akan datang ni akan lebih banyak calculation lah Okay. And then fixed and moving boundary, a control volume with a fixed and moving boundary. Okay, ini adalah contoh okay, selain daripada piston, maybe kita boleh ambil picagari Okay. Okay, picagari okay, pada awalnya dia adalah fixed boundary, tapi apabila luas boundary itu semakin besar, picagari itu akan bergerak ke atas dan akan menyebabkan angin dalam picagari itu akan lebih banyak dan boundary itu akan lebih besar lah. Okay, an open system, a control volume with one inlet and one exit Okay, ini adalah water heater lah. Okay. Okay, ini adalah isolated system, no interaction between the system and the surrounding. Okay, dia tak ada kaitan lah dengan sistem dan juga surrounding It is of fixed mass and energy and there is no mass or energy transfer across the system boundary. Okay, tak ada sebarang pertukaran lah yang berlaku semasa isolated system ni. Okay. Okay. Intensive properties and intensive okay, sekarang kita pergi kepada properties of the system So P ni merujuk kepada pressure, T adalah temperature, V adalah volume, and then M adalah mass, and then V adalah specific volume. Kemudian P adalah ni rho rho adalah density lah Okay. Bila kita cerita pasal rho ni pun dia satu unit yang sangat penting lah sebab rho ni sama dengan pressure sama dengan rho GH Okay. Okay, rho GH jadi pressure di tempat tinggi biasanya dia lebih tinggi lah sebab density dia lain Okay, temperature, pressure, density are the example of the intensive properties, and then lowercase letter are used to denote except pressure and temperature. And then the value of for the extensive properties, the value of an extensive properties varies directly with the mass. Okay, if a quantity of matter in a given state is divided into two equal parts, okay, which have the same value of intensive property as the original NH. Okay, mass and total volume are the example of the extensive properties Okay, uppercase letter are used to denote except for mass Okay, yang V itu adalah specific volume seperti yang saya dah bagi tahu tadi lah. Okay, dia adalah volume bahagikan dengan dia punya M Okay. Okay, criterion to differentiate intensive and extensive properties. Okay, ni kamu boleh tengok lah Okay, density unit dia rho equal to mass divided by volume. Okay, ataupun unit dia adalah kilogram per meter cube.
Okay. Dan saja saya nak ingatkan juga pressure adalah equal to rho GH Okay, jadi akan ada banyaklah sedikit sebanyak derivation The reciprocal of density is the specific volume. Specific volume equal to volume per unit mass. Okay. V over M Okay. Okay, basically sikit je lagi and then kita akan masuk sikit calculation and then kita akan sambung minggu depan lah. Minggu depan tu saya nak fokus kepada calculation sahaja Okay, jadi okay, state and equilibrium, consider a system not undergoing any change at this point. All properties can be measured or calculated through the entire system, which give us a set of properties that completely describe the condition or the state of the system Okay, a system at two different state Jadi maksudnya dalam keadaan yang tiada sebarang perubahan So itu dinamakan sebagai state lah. Okay, satu keadaan tu dia kekal mass bersamaan dengan 2 kilogram. Kemudian temperature dia adalah 20 degree Celsius. Kemudian volume dia, total volume isi padu dalam sistem ni adalah equal to 2.5 meter cube lah. Dan satu lagi state pertama tu dia kekal pada M equal to 2 kilogram and then T1 equal to 20 degree Celsius dan V1 equal to 1.5 meter cube Okay. And then equilibrium. Okay, equilibrium yang penting A state of balance. In an equilibrium state, there are no unbalanced potential or driving force within the system Okay. Dan equilibrium ni dia ada dia punya thermal equilibrium tu maksudnya temperature is the same throughout the entire system. Okay. Equilibrium ni sebenarnya dia berlaku semasa pertukaran haba ni contoh thermal lah. Okay. Masa pertukaran haba tu temperature itu sebenarnya masih lagi dalam keadaan yang sama walaupun berlaku perubahan tenaga tu Okay. Jadi sebab itulah dia beza dengan state. State memang keadaan dia macam tu. Okay. Tapi untuk equilibrium ni dia ada mengalami perubahan Okay, and then mechanical, no change in pressure at any point of the system with time and then phase equilibrium and then chemical equilibrium ni chemical composition of system does not change with time. Okay. Okay, a closed system reaching thermal equilibrium Okay, kita nampak dia ada berlaku perubahan tenaga tu Contoh before dia 20, 23, 30 degree Celsius, 35 degree Celsius, 40 degree Celsius, 40 degree Celsius. Maksudnya dia tak sekata Tapi selepas dia mengalami proses equilibrium tersebut suhu dia maintain pada 32 degree Celsius untuk keseluruhan keadaan. Okay, jadi ini adalah yang dimaksudkan equilibrium. Okay, dan ini adalah yang paling penting sekali lah. Yalah, saya tak adalah nak sebut paling tu tapi kamu kena faham lah the entire dalam SEM ni, termo ni memang kita banyak fokus kepada equilibrium sahaja Okay. Kita banyak fokus kepada equilibrium sebab kalau dalam keadaan state tu tak ada benda kita nak calculate Okay. Tapi kalau dalam equilibrium ni dia ada perubahan daripada awal dan apa yang hujung dia. Okay. Dan perubahan suhu ni lah yang akan menghasilkan energy balance Okay, energy balance tu lah yang kita akan calculate. Okay. Okay, the state of a system by its properties, no need to specify all properties to fix a state. State postulate specified by two independent intensive properties. Okay.
the PV diagram of a compression process. Okay. Okay, kalau kita boleh tengok ni semasa volume tu compress, okay, volume tu compress, pressure akan naik okay. Dan pressure dia naik disebabkan volume tu semakin kecil lah. Okay, bila volume tu semakin kecil, automatic pressure mesti menaik lah sebab angin ataupun air dalam sudut tertutup tu dia semakin mengecil Okay, dan ini dipanggil sebagai compression process lah Ini the most simple punya example lah Okay, quasi-equilibrium process, okay, slow compression ataupun dia dipanggil nama sebagai slow compression or quasi-equilibrium lah okay. Okay, steady flow process. Okay, ini juga adalah konsep yang penting dalam thermodinamik ni dan saya sebenarnya wajiblah untuk saya terangkan benda ni Okay, steady flow process maksudnya keadaan dia steady, no change with time. Kemudian uniform, no change with location Okay, definition dia adalah a process during which a fluid flow through a control volume steadily. Okay, the fluid properties within the control volume may change from point to point position but not with time. Okay, maksudnya dalam keadaan steady flow process ni pergerakan dia ada, okay, pergerakan dia ada tetapi tak ada sebarang perubahan dari sudut temperature dia okay. Dan itulah yang diberi term, okay, term atau spesifik nama dia ada dalam keadaan steady flow process okay. And then volume, mass and total on energy content of the control volume equal to equal to volume of mass and total energy content ataupun perubahan tenaga tersebut lah okay. Kalau tak ada perubahan energi tu maksudnya dia adalah dalam keadaan steady flow lah okay. Tapi kalau kita tengok dekat sini mass in dan mass out dia ada perubahan lah sebab dia ada perubahan dari sudut suhu Okay, tapi flow dia adalah sama. Jadi bila flow dia sama, dia steady flow process lah. Okay, kemudian dia ada juga isothermal process. Isothermal process adalah constant temperature process. Kemudian isobaric process, constant pressure process. And then isochoric process, a constant volume process. Maksudnya tak ada perubahan volume lah. Okay, a cycle, a system is said to have undergone a cycle if it returns to the initial state at the end of the process okay. Jadi kalau kita tengok daripada state pertama hingga ke state kedua tu, kemudian pergerakan dia sebenarnya balik semula kepada state satu okay. Dan pergerakan daripada state 1 kepada state 2, kemudian state 2 ke state 1 ni sebenarnya dia adalah equal to one cycle Ni penting okay. State 1 to state 2 okay, to state 1 okay. Dia adalah term dia adalah cycle okay, dia berulang okay. Okay, right, ni pressure, okay, note pressure, formula dia P equal to F divided by A, okay. Then ini normally kita akan guna KPA lah okay. Jarang sebenarnya kita, bukanlah jarang tapi normally kita akan guna KPA lah okay, KPA. Okay, tapi tak adalah saya nak cakap satu bar ni
kita tak guna Newton per meter square ni, kita tak guna kita akan guna cuma kurang lah okay. 1 ATM equal to 101,325 Pascal. Okay, ataupun 1.013 bar ataupun 0.013 kPa. Okay, ni standard lah. Okay. Okay, absolute pressure, actual pressure at a given position measured relative to the absolute vacuum ataupun absolute zero pressure. Okay, absolute pressure ni sebenarnya adalah pressure pada keadaan kita sekarang lah. Okay, pada absolute pressure ni kalau kita pada keadaan yang sama, okay, A dan B, okay, ni kita boleh cakap dia adalah pada 1.013 kilopascal ataupun 1.013 bar. Okay, okay, ni standard keadaan lah. And then gauge pressure, most pressure measured devices are calibrated to read a zero in the atmosphere. It indicates the difference between the absolute pressure and the local atmosphere pressure lah. Okay. So pressure gauge ni maksudnya kita tak masukkan pressure absolute lah sekali Kita pressure pada keadaan tersebut sahajalah. Okay, vacuum pressure, pressure below atmospheric pressure measured by vacuum gauge and it indicate the difference between the atmospheric pressure and the local pressure. Okay, ni sebenarnya lebih mudah lah untuk kita faham Okay, absolute pressure adalah hasil tambah antara P gauge dan PATM And then P gauge, okay, seperti yang kita ambil saya jelaskan tadi, pressure gauge ni dia tak ambil kira pressure absolute dia ambil pada keadaan dia sahaja Maksudnya keadaan ni sahaja. Okay. Dia tak ambil pada keadaan PATM Okay, and then PATM ni of course lah dia sama dengan 1.013 bar ataupun kPa Okay. Tapi bila kita ambil absolute, maksudnya PATM tambahkan dengan P gauge. Okay. Okay. So application of the vacuum pressure, kita boleh guna straw ni lah Okay. So okay. Basically ini yang saya maksudkan kepada pressure P equal to rho GH. Okay. Apabila kedalaman air itu lebih tinggi, okay, jadi apabila H tu lebih tinggi, automatic pressure akan lebih tinggi disebabkan kita ambil kira kedalaman air tersebut. Okay, disebabkan itu kita boleh ambil contoh segitiga ni okay, segitiga ni untuk menunjukkan yang pressure pada keadaan paling bawah sekali adalah tinggi okay. Okay, jadi seperti yang saya dah tunjukkan tadi okay. Kalau kita nak measure P gauge sahaja, dia rho GH lah. Tapi apabila kita nak measure absolute, okay, absolute, kita kena ambil kira ATM tambahkan dengan rho GH okay. Ini adalah benda yang sebenarnya antara yang konsep yang penting lah dalam thermodynamic ni okay. Jadi pelajar-pelajar kena take note lah okay. Okay. Contoh yang seterusnya adalah barometer okay. Barometer kita nak measure pada kedudukan C, pada kedudukan A, pada kedudukan B okay. The pressure at point C equal to 0 okay. Then only mercury vapor above point C. At point C the pressure is low to relative to the PATM and can be neglected. Okay, so basically C dia paling low sebab kita ambil ATM saja okay.
Okay, PATM sama dengan rho GH lah. Okay. Okay, so ini setakat ni saja kelas untuk hari ni. Okay. Dan saya minta kamu buat exercise. Okay, ni benda yang kamu kena buat Okay. Dan saya akan bincang sebenarnya Saya akan bincang di dalam kelas yang seterusnya. Okay. Sebab saya nak fokus kelas seterusnya untuk calculation sahaja Okay, jadi saya nak kamu buat exercise 2. Okay. Kemudian measuring the pressure drop across a flow section or a flow devices by a differential manometer Okay. So kita P1 okay. Measuring the pressure drop across a flow. Okay, dia nak measure the pressure drop Okay, jadi pressure drop tu adalah P1 tambahkan dengan rho 1, okay, rho 1 and then kalikan dengan G G. Okay, G gravity lah. And then pada kedudukan rho 1 ni dia adalah hasil tambah kepada ketinggian A dan ketinggian H Okay. Ni adalah dia punya pada rho 1 lah. Okay. Rho 1 ni adalah daripada point A ke point 1 Okay. Jadi kemudian tambahkan pula dengan density yang seterusnya di mana rho 2 G kalikan dengan H. Okay, H sebab dia sampai ke atas ni lah. Okay, and then tambahkan dengan rho 1 okay, G kalikan dengan A G kalikan G of course samalah, kemudian kalikan dengan A untuk yang belah, untuk di bahagian nombor 2 Okay, so kita akan dapat P2 lah Okay. Okay, okay, cuba buat exercise 3. Okay, exercise 3. Saya akan upload note ni. Okay, okay, ini tak perlulah. Okay, sebenarnya dua topik tu je yang saya nak kamu cuba buat And then kita akan pergi kepada tutorial lah Okay, sebelum saya sebelum kelas saya tutup kelas kita ni untuk bersambung minggu depan, ada apa-apa pertanyaan ke daripada pelajar-pelajar? Dari sudut assessment ke ataupun dari sudut kefahaman ke? Okay. Okay, saya akan upload lah lecture ni Ya. Saya upload dekat mana nanti? Kat Kalam ke? Saya akan upload dekat untuk lecture ni saya akan upload dekat